Joujou i didok roha. Ro ma hami mangadopi di tingki on, patudu las ni roha nami. Na mangkalashon naung dijalo anakta i ma pasupasu pardongansaripeon di tonga ni joro i nangkin. Songon donganmuna sahuta hami. Patuduhon nami do tong las ni roha nami. Manang tung songon dia pe pangalahona na boi boanon nami mangkalashon ulaonta di tingki on. Horas ma hamuna hudapothon hami, horas ma nang hami na mandapothon hamuna. Laos songon i ma molo tung pe otik so sadia na boi tarpasahat hami panompakion mangkalashon ulaonta sadari on, sahat ma tutu angka na uli na denggan tu joloan ni ari, jalo ni anakhonta. Secara khusus kepada anak kami Marpel ya, Marpel ya, namanya Marpel ya, satu teman sama anaknya Amang Bo, Bapak Tua ya, panggil Bapak Tua, satu grup sama Bapak Tua. Nah, besar harapan kami memang. Setelah kau menikah, ada harapan-harapan dari orang tua, ada harapan-harapan dari keluarga besar Gultom yang disampaikan kepada damang. Mangula ma hata i annon di tonga-tonga ni keluargam amang da. Las ma roham, ninna ro hami dongan sahuta ni mamak. Sahuta ni mamak do hami. Anggo bapak i Sipoholon do huta ni. Molo mamak i Siobuk do huta ni. Alai na huhalashon hami, mangula ma annon angka pasupasu i di tongatongamuna tu joloan ni ari on, jaloon ni damang dohot inanami boru Gultom. Horas ma hamuna hudapothon hami, horas ma nang hami na mandapothon hamuna. Songon i ma, amang pande nami, naeng pasahaton nami pangurupion las ni roha nami di na mangkalashon ulaon ni dongan sahuta nami di tingki on. Baen damang ma na hombar tusi. Gabe ma, gabe. Saluhut. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate dang di Tuhanta, asi dohot holongna i do tutu na dilean. Boi do hita marhipason jala boi do hita rap dison marpungu. Dison iboto nami, i ma ro do punguan ni Raja Sonak Malela, khususna on boru bere do on. Na adong di punguanta on, i ma na laho pasahathon tumpak. I ma dalan nami mangurupi di iboto nami, molo hami annon bona manang hulahula, mangihuthon hulahula na 70 do annon hami rap annon mangulosi i ma bere nami. Songon i ma na boi hatahon hami pasahat. Sekalian ma dison annon pasahaton nami siliat, siliat ate ito ate. Songon na adong anggaranta, jadi mangido maaf hita tu saluhutna dison, molo siliat on pasahaton nami do tu iboto nami, sera anggaran do di punguan nami. Songon i ma jo, pinasahat ma tu